Liðin mætast tvisvar í þessari fyrstu umferð og samanlagur sigurvegari mun mæta Spörtu Prag í næstu umferð forkeppninnar. Víkingar náðu að ógna marki Shamrock talsvert í fyrri hálfleik en ekkert mark leit þó dagsins ljós. Á 80. mínútu dró til tíðenda þegar Darragh Nugent fekk seinna gula spjald sitt í leiknum fyrir leikaraskap. Víkingar voru því einum fleiri þar sem eftir lifði en náðu ekki að nýta sér það og markalaust jafntefli var niðurstaða leiksins. Hreinn úrslitaleikur hjá liðunum í Dublin 16. júlí hvort þeirra fer áfram í næstu umferð.